Come to the heart of Mediterranean. Come to the island where it feels like scenery. Now, it's just another short drive from La Piramide, 38° Parallo, to our next stop along the Fiumara d'Arte Trail to La Materia Poteva. Welcome to La Materia Poteva, Pietro Consagra's monumental 1986 sculpture, where art and philosophy become one.
Silence teaches how to fly. La materia poteva non esserci, ma Lucori ricorda così. Nature sings eternity, una ponte tra terra e infinity. Porta a memoria, agua canta nostra historia, montagna, abrazo, mar, deixa alma respirar. Tra presenza e assenza camminerò, culo soli mi ritroverò. Open the gates beyond all time, obbligato, terra divina. Only wind, only light, Fiumara vive in noi. Materia, vento, anima mia, da terra antica nasce via. Black and white become one sky. Silence teaches how to fly. La materia poteva non esserci, ma Lucori ricorda così. Nature sings eternity, una ponte tra terra e infinity. Vento porta a memoria, agua canta nostra storia, montagna abraça o mar, deixa a alma respirar. Tra presenza e assenza camminerò,